Mselxir fell-awen merra, a widak i ɣ-d-ittḥessisen tameddit-agi. Ncallah ad nesɛeddi taswiɛt yelhan akk lwaḥid. Ass-agi ihi, ata yid-neɣ sin inebgiwen, sin waytmaten, ad sɛeddin taswiɛt ncallah yelhan yid-neɣ. Tura ad qeddmen iman-nsen. Mselxir a gma, amek isem-ik? Mselxir, isem-iw Meẓyan. I kečč a gma-tneɣ, amek i k-qqaren? Isem-iw Lbacir. Lɛeslama-nwen, ncallah ad nesɛeddi taswiɛt yelhan akk lwaḥid. Ihi ay aytmaten, mi ara nettwali ɣ igenni, ad nettwali iṭij, ayyur, ad nettwali deg yitran, ad nettwali deg lehwa, ad nettwali deg tafat, ad nettwali ṭṭlam, mi ara nettweḥḥid deg lqaɛa-yi, deg igenwan, deg lebḥer, mi ara nettweḥḥid deg lɛebd, deg lḥayawan, deg ṭṭyur, wayen merra i ɣ-d-izzin. Neqqar-as, illa wayen i d-ixelqen annect-a akk. Wayi d Ṛebbi. Medden merra deg ddunit steɛṛfen s wannect-ayi, belli illa Ṛebbi. Amek, mi ara d-yili yiwen yeẓra, ad imuqel ddunit-ayi, u ad yesteɛṛef s Ṛebbi. Annect-ayi berk icaṭ? Lukan ad nqelleb tidet, ad naf belli deg zik, Ṛebbi iheddeṛ-d i lɛibad s lenbiya. Lenbiya-yi ketben tiktabin, ɣer wass-ayi mazal-itent. Lameɛna, d acu d-nnan lenbiya di lkutub-agi-nsen? Nnan-d belli ḥaca yiwen n Ṛebbi i yellan, netta i d-ixelqen igenwan, i d-ixelqen lqaɛa, d wayen merra i yellan deg-sen. F lemtel, ataya d acu d-yenna Sidna Musa di Tawrat, i d-yusan 18 n lqern uqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-d: Sidi Ṛebbi d awḥid, ad tḥemmlemt ala netta s wulawen-nwen merra, s tudert-nwen merra, s tezmert-nwen merra, s ṛṛuḥ-nwen merra. Lameɛna, acuɣer yettwakteb di Linǧil Sidna Ɛisa d Mmi-s n Ṛebbi? Amek Ṛebbi yezmer ad yesɛu mmi-s? Neɛlem Ṛebbi mačči d lɛebd i yella, ur yesɛi ara tameṭṭut, stafillah Ṛebbi, i wakken ad d-yeǧǧ dderya. Wayi d lekfer. Ihi mačči s lmeɛna-yi i d-iwa nefhem Sidna Ɛisa Lmasiḥ d Mmi-s n Ṛebbi. Neɛlem ilul-d d mmi-s n Meryem, lameɛna ur yesɛi ara baba-s. Anwa lɛebd ara ilalen mebla baba-s? Tayi d lmuɛǧiza i yexdem Ṛebbi. Neɛlem lɛaḍima d lqewwa n Ṛebbi ur tesɛi ara lemtel. Ṛebbi izmer ad d-yini i lḥaǧa ili, ad tili. D ayen i yeḍran asmi d-iceyyeɛ lmelk-is Ǧebril ɣer Meryem di tmurt n Filisṭin. Inna-yas: Atan ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad s-tsemmiḍ Ɛisa. Lmeɛna-ines d amsellek. Ad yili d ameqqran, ad ittusemmi Mmi-s n Sidi Ṛebbi Ɛlayen. Sidi Ṛebbi ad t-yerr d agellid akken illa Dawed yiwen deg lejdud-is. Meryem tenna-yas i lmelk-nni: Amek ara yeḍru yid-i annect-ayi imi ur jwijeɣ ara ɛad? Lmelk iǧaweb-itt: Ad d-yas fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, tazmert n Sidi Ṛebbi Ɛlayen ad kem-tɣumm s tili-ines. F annect-ayi, aqcic-ayi iqedsen ara d-ilalen ad ittusemmi Mmi-s n Ṛebbi. Lameɛna, nenna-d tura kan belli lanbeyya irkelli qqaren-d belli ḥaca yiwen n Ṛebbi i yellan. Steɛṛfen akk s wannect-agi. Alammi d-yusa Sidna Ɛisa, isbeggen-d iman-is d Mmi-s n Ṛebbi. Amek i nezmer ad nefhem annect-agi? Yiwen wass, Sidna Ɛisa iseqsa inelmaden-is i yetteddun yid-s, inna-yasen: Anwa i yelliɣ ɣur medden? Acu qqaren fell-i nekki, Mmi-s n bunadem? Ǧawben-d: Kra qqaren d Yeḥya Aɣeṭṭas, wiyiḍ qqaren Sidna Ilyas, wiyiḍ d nnbi Jirimya, neɣ d yiwen deg lenbiya. Dɣa inna-yasen: Kenwi, anwa i yella ɣur-wen? Semɛun ittwasemman Buṭrus iǧaweb-it, inna: Kečči d Lmasiḥ, d Mmi-s n Sidi Ṛebbi i yellan d lḥey. Sidna Ɛisa iǧaweb-it, inna-yas: D aseɛdi i telliḍ a Semɛun, mmi-s n Yunes, imi mačči d amdan i k-d-isbeyynen annect-ayi, lameɛna d Baba Ṛebbi illan deg igenwan. Ṣaḥa, Semɛun-agi d Ṛebbi i s-d-ifkan lefhama. I nekkni di lweqt-agi, amek ara nefhem annect-a? Axaṭer nekki daɣen bɣiɣ ad iyi-d-ifk Ṛebbi lefhama-agi am Semɛun. Ishel lḥal, ula tura Ṛebbi izmer ad ɣ-d-issefhem, mačči s lɛeqliya n wemdan neɣ s tmussni n ddunit-agi, meɛna s Ṛṛuḥ Lqudus n Ṛebbi, Baba-tneɣ i yellan deg igenwan. Amek? Yella Ṛebbi, yella Mmi-s n Ṛebbi, u daɣen Ṛṛuḥ Lqudus. Amek i nezmer ad nefhem annect-agi? D tidet, annect-agi ur nezmir ara ad t-nefhem s lɛeqliya-nneɣ. Meɛna ad ɛerḍeɣ amek ad k-sfehmeɣ s yiwen lemtel. Ihi, yiwen wass yella yiwen d amasiḥi akked yiwen d ameddakel-is. Qqimen deg texxamt zdat n ṭṭaq yeldi, ansi d-ikcem yiwen yiciɛ yiṭij. Dɣa amasiḥi-nni iḍleq afus-is ɣer iciɛ-nni yiṭij, inna-yas: "D acu d wayi?" Ikker umeddakel-is inna-yas: "Wayi d iṭij." Irna iseqsa-t: "Wayi d iṭij neɣ d taḥbult illan deg yigenni tettak-d tafat?" Inna-yas: "Kif kif, d yiwet lḥaǧa, d taḥbult neɣ d iciɛ yiṭij, d iṭij." Amasiḥi-nni irna daɣen iǧaweb-it: "Yeɛni tzemreḍ ad tmuqleḍ ɣer teḥbult-ayi yiṭij?" Inna-yas: "Xaṭi, ulamek, neɣ mulac ad derɣlent wallen-iw." Ihi, akken daɣen d Ṛebbi, ur nezmir ara ad t-nwali s wallen-nneɣ neɣ ad t-nefhem s lɛeqliya-nneɣ. Taḥbult n yiṭij ur nezmir ara ad nmuqel deg-s, lameɛna neɛlem belli tella, xaṭer tafat-is tesbanay-aɣ-tt-id. Akken ula d Ṛebbi ur nezmir ara ad t-nẓer s wallen-nneɣ, lameɛna neɛlem belli illa. Amek i neɛlem belli illa? Sidna Ɛisa i ɣ-d-isbeyynen tafat-is. Irna inna-yas: "Ɛni iṭij d ayen tafat kan i ɣ-d-ittak?" Ala, iṭij ittak-aɣ-d ula d leḥmu. Acu n lmeɛna leḥmu-ayini? Neẓra mebla leḥmu n yiṭij ur tezmir ara ad tili temɛict deg ddunit-ayi. F lemtel, zerriɛa zdaxel wakal ur tezmir ara ad temɣi mebla leḥmu n yiṭij. Neɣ daɣen, asigna i ɣ-d-ittaken ageffur ur yezmir ara ad yili deg igenni mebla leḥmu-ayini. Ihi, tamɛict deg ddunit tettili s leḥmu n yiṭij. Akken ula d Ṛṛuḥ Lqudus d netta i d-ittaken tudert sɣur Ṛebbi i lɛibad. Ṛebbi ibɣa ad izdeɣ deg wulawen-nneɣ s Ṛṛuḥ Lqudus ara ɣ-d-ifken tudert n daymen. Neɛlem belli iṭij ur icruqay ara kan ɣef kra n lɛibad, meɛna icruqay ɣef medden merra deg ddunit-ayi. Ikker umasiḥi-nni inna i umeddakel-is: "Acu ara d-tiniḍ a lukan nbelleɛ ṭṭaq-ayi? Acu ara yeḍrun?" Ikker-d umeddakel-is inna-yas: "Ad nili deg ṭṭlam." Aɛṭik ṣṣaḥa. Akken ula d nekkni, i wakken ad nessen Ṛebbi, iwwi-d ad neldi ulawen-nneɣ i wakken ad d-tekcem tafat-is, am akken ad neldi ṭṭaq i wakken ad d-tekcem tafat n yiṭij. Ad tekcem tafat, u ad d-ikcem daɣen leḥmu, xaṭer Ṛebbi ibɣa ad t-nessen s tafat-ines, ibɣa daɣen ad nili deg lehna d lferḥ i d-ittak Ṛṛuḥ-ines Lqudus. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes, imi tazmert d isellek tella ɣur-s. Fell-ak d-llint tiwwura am tura. Fell-ak d-llint tiwwura am tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi am tura, sers ddnub-ik fell-as dagi am tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi